bezokhuthazeka nabo bezobona into yobana ucoceko into ebalulekileyo buyajonga apha yindawo ekuthengiswa kuyo ukutya phakathi evekini kakhulu ke ngeweekend. So funeke noko abantu xa beze kwiibhizinesi zethu ezincinci ezisakhulayo bafike noko kwindawo enika umdla ecocekileyo bakwazi uthenga ukutya namashishini akwazi ukukhula. Sibulele kakhulu inkokheli yam, sizawuphinda sibuyele apha kuwe. Ikhona indawo endibambileyo kodwa ke masibuye siza apha kuwe inkokheli. Uthi itsho phaa inkokheli into okokubana uzowuxhaswa kuzonikwa inkxaso kuwe kwiphulo le-clean up campaign uba singabeka ngolo hlobo. Ususwe yintoni into okokubana mawushe zonke iingxaki onazo uqonda okokubana mawulandelele oku? Enkosi sasazi okokuqala bandibulise ababukeli bejonga apha media. Linene eli ulithethayo ukubana linene